Fàilte chun prògram againn an-diugh. Abair spòrs a bhios againn an seo. Bidh ceathrar a' gabhail pàirt anns a' phrògram againn an-diugh. A bheil sibh deiseil is deònach? A-nis, am britheamh againn airson an latha, Màiri Glè Mhàiri. Haidh, ò haidh, a bheil an fhalt agam a' coimhead ceart gu leòr? Uill, an-diugh, bidh na còcairean a' dèanamh seann reasabaidhean Gàidhealach. Ò, agus tha mise a' coimhead air adhart ri sin oir tha an t-acras orm. Aig an toiseach, tè a shireadh le reasabaidh gu math sean is saillte. Innis dhomh beagan mu do dheidhinn is na tha thu a' dol a dhèanamh. Is mise Lady Guga, agus an-diugh tha mise a' dol a dhèanamh Guga. Tha deagh ainm agam airson an dish seo. Feumaidh Guga a bhith agad agus gu dearbh barrachd salainn. Gu dè an fhalt sin? Am bi deagh chothrom agad a bhuannachadh? Aye, bidh teans mòr agam, cho fad 's a tha gu leòr salainn ann. Ò, chan eil fhios agam air sin. Coimhead air an fhalt aice. Agus a-nis, tè à Eilean nam Brochan. Cuideachd, tha deagh ainm aice airson a' dèanamh brochan eadar-dhealaichte. 'S e am brochan agam am brochan as fheàrr san t-saoghal. Seall seo. Stew blasta is glè mhath dhut. Uill, tha seo a' coimhead gu blasta. A-nis, airson am pìos sònraichte agam. Ò mo chreach-sa thàinig. Abair brochan a bhios ann. Saoil, an dèan i brochan dhen bhrochan? Càit a bheil Katie Kelpie? Bu chòir dhi a bhith an seo. Tha trì diofar seòrsan de fheamainn agam an seo. Fhuair mi an tràigh sa mhadainn. Gu dè nì thu leis an sgudal sin? Chan eil dad ceàrr air feamainn, tha Gàidheil air a bhith gan ithe airson ceudan de bhliadhnaichean. A-nis, le fàileadh uabhasach, Mrs Trosh le biadh gu math eagalach. Innis dhuinn dè tha thu a' dol a dhèanamh. Uill, aig an toiseach, feumaidh tu trosg agus sgian mòr geur. Ach nì an t-uabhas dhut airson seo. An uair sin, tha thu a' gearradh dheth an ceann mar seo. Nach e an t-earball a bha sin? Bi sàmhach, cò an còcaire a tha an seo? 1 mionaid air fhàgail. Feumaidh sibh a bhith deiseil airson prìobadh na sùla. A-nis, faodaidh gach duine a thoirt na dise suas gun bhòrd agus faodaidh sibh a fuireach anns an seòmar bheag. Dè tha ceàrr ort? Àisich? Àisich, àisich, thusa nad àisich, fàileadh nan Guga ort fad na h-ùine. Lady Guga. Fàileadh trosg ort, mar gun tèid thu a-mach sa bhùth. Sguir, sguir sin. Sabaid, sabaid, sabaid. Thusa nad àisich. Càit an sabaid? Thig an seo. Àisich! A-nis, bidh na farpaisich air ais againn. An cuir sinn làmhan ri chèile? A-nis tha an t-àm airson neach-buannaichidh. An tè a rinn an dish as inntinniche, as blastaiche, as fheàrr. Bobina nam Brochan! Càit a bheil am brochan? Tapadh leibh. Gun an ath-uair.